Namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course, I'm the khala nyimpi leyi nga kona between Jeepy Khatapila na Mr. Post. Mimi no hlamala out of nowhere. Ni fika ni vona Jeepy Khatapila man of fika tsala this post. A ku leswi swa ku rhwexa xidumbu a fane a nga swi vulangi. Mi nga ma hleketa Mr. Post like vo last year a tsalele the post a kha ku la ku rhwexa Dr. Joyce xidumbu and stuff like that. And then a kha mukwata. U chava na ku tsala RIP. Xilondza xi vava muwahi leswi nga fika tsala swona tanihileswi mi swi tivaka ku na nkosi le ka Dr. Joyce ku love KK Shirimani ku vhida ni langi hi swona swi va direct ku ni swi tikombi na ku vanhu vo tala swi va vavise ngopfu so no hlamala ni tiku why Jeepy Khatapila kha ti hlaselana Mr. Post hi timhaka ta rifu sweswi a ni swi twisisi I think leswi nga swi sukela ngopfu le ka timhaka ta rifu ra mambawuleni na ku va ti kha ti vulavula the same thing na ku va kwata ngo Jeepy Khatapila ti kombisa ku Mr. Post a nga nghenele nkosini wa mambawulelo swa ku hey a ni tiku va lwela hi ni Jeepy Khatapila kahle na Mr. Post Yona tlhela ti tsala yin'wana la ku tsala RIP swa tika le ka ngove mo swi vona ku post ya ko le ka ngove divula Mr. Post a ku lexi nga na nomo xona mamunhu rukana so of course swi clear Mr. Post loko lwisiweni track leya 1 million loko lwisiweni track ma yingisa mi ta swi twa ku lwa yini na ku famba ni la translation you'll hear ku pumbiwa mani ku i dlaye mani just go and listen to the track ndzi tlhatsa na posta ku hambi va nghena njhani enkosini xaka ra mina vula Mr. Post kwale so the whole logic ma swona ku swi fuya kwini Mr. Post xi nghena hikwalaho marito lama nga tshama matsala yo la ku rhwexa na Dr. Joyce xidumbu hi leswi a xingeloko hi swona Jeepy Khatapila man of so monti wa sedere kahle Jeepy Khatapila na Mr. Post bona so ho hlamala Jeepy Khatapila is now attacking Mr. Post so anti ku ndleka yini so mhaka ya leyi very very clear you can go listen to 1 million mi ta kuma a very good idea of what's happening loko ra mi nge subscribe a ni ta kombela mi klika subscribe